Nach Colonel Küchlers Tod hielt Nathaniel sein Versprechen gegenüber Washington. Er kämpfte bei Charleston, Camden und Kings Mountain. Und er war auch am Schluss dabei in Yorktown 1781, als die Kolonisten den Rotröcken ein letztes Mal gegenüberstanden. Durchhalten! Yorktown ist sehr gut befestigt. Wir müssen ihre Außenposten ausschalten, um ein Gebiet für unseren Brückenkopf freizumachen. Right. Das Gefilde tauscht die Rotröcke. Yes. To battle. Jent dervun. Going now. Okay, gut. I'm ready. Right. What is your command? I'll do it. I'm ready. Going now. Nem on. Oh, dort schon wieder. I'll attack. Attack. Die roten Röcke müssen weg. Attack. Bitte. I'm going now. I'm ready. Attack. Yes, right. Für meine Boje. What can I do? I'll attack. Die haben irgendwie so ein bisschen unsicher. Right. Attack. Right. I'll attack. Attack. Gut, Männer. Hier sind Vorräte für die Armee von Washington eingetroffen. Wir müssen unser Dorfzentrum errichten. Machen wir uns an die Arbeit. Ein Dorfzentrum. Das bauen wir. Wo bauen wir das hin? Da mitten eine. Pardon, dort besser. What is your command? Pass auf. I'll do it. An die Münzen. What can I do? Und an die Bamm. I'm going now. I'm ready. Right. Wie schaut da vorne aus? I'll do it. Die Redouten müssen zerstört werden, damit wir in Yorktown einfallen können. To battle! Redouten. Wo man da? Die Kanonen, oh Gott. Yes. Aber im Grunde können sie grad von vorn kommen, oder? Hätt ich gesagt. Gut für mich. Roboter, bitte was? What can I do? I'll do it. I'm going now. Oh, Scheiße. I'm ready. Yes? Attack! Yeah. Right. Attack! Right. I'll attack. Gruppe. Finger weg von den Kanonen. I'll do it. Befehlt der dort drin seine Kanonen? Right. Du schon laut steht bald. Mein Fischerboot. Lohnt sich das? Mach mal. Den hat er von den Socken gehauen. Der drum steht. I'm ready. Yes. I'm ready. Dieses Lager wird seinen Zweck erfüllen. Bildet eine Armee aus, um die Briten aus Yorktown zu vertreiben. Ja, das ist ja. I'm ready. What is your command? Können wir gleich mal da rum, brauchen. I understand. Bisschen absichern. Das britische Dorfzentrum. Wo san die Dorfdeppen? Ganz oben, oder? Hätt ich gesagt. Wie meistens halt. Meine Plantage dauert. What can I do? What you need? Pass auf, Außenposten. Okay. Die dun mir da herzimmern. Yeah. All right. Was denn da her? I'm ready. Die dritte Kanone. I'm ready. I'll do it. Und der Washington höchstpersönlich. Yes? Yes, I'm ready. Bummschaden aus. Watahare. Waki. What can I do? Right. What is your command? Consider it done. I'm ready. Da haben wir nur die Verstärkung. Die Franzosen sind soeben eingetroffen, um uns zu helfen. Wer? Die Franzosen? Aha, mischen aa noch mit. Yes. I'm ready. I'll do it. Die französische Seestreitmacht hat draußen im Atlantik Stellung bezogen. Sobald der Fluss York sicher ist, können wir angreifen. Freunde, Finger weg. Attack! To battle! Attack! Scheiße. I understand. Ich hab ein dickes Ding drin. Nehmt diese Petarden und zerstört die britischen Außenposten am Fluss. Yes, I'm going now. I'm ready. Right. I'll do it. Yes? I'm going now. Du, sag einmal. Könnt ich einen Mörser brauchen? Muss ich irgendwie da reinkommen. I'm ready. Wenn ich sie überrumpelt hab mit die Reiter. Sag du dazu. Yes. So, du bastelst mir jetzt eine Kriegshütte. I'm going now. Ich greife diese Redoute an. Kannst du mir Truppen zur Verfügung stellen? Truppen? Nein, brauch ich selber. Also, bereit is nicht drin. Also, ich würd sagen, wir sichern erstmal unsere Lage. Wobei, wenn ihr mitmischt, kann der dazu gelangen. I'm ready. What is your command? I'm ready. I'll do it. Sie klopfen mal umeinander. Yes? Komm, ich glaube, das wird. Der liegt doch schön. Können wir da drüber ballern? Okay. Ich komm ein bisschen dahin. Der gleicht da runter, Washington. Jawohl. Attack, to battle. Yes. To battle. What is your command? To battle. Attack. Aber die Verteidigungsanlage ist voll. Attack. Unsere Gunsten. I'll do it. I'm ready. Attack! Mann, wie schaut denn da? Gut, das Ding. drin, ha? I'm ready. To battle. Attack. I understand. Yes. Attack. What is your command? Pass aff, do hinten kummt die nächste Kanone. Do is aa eene. Oh Gott. I'm ready. I'll do it. I'm ready. To battle. Yes? To battle. Yes. I'm going now. What is your command? Attack! Yes, to battle. Attack! To battle. So, der metzelt mir meine Bauern nieder. Attack! To battle. What is your command? I'm right. I'm ready. Also, bumm, jetzt wird er lästig. Wenn der do hinten rumreitet. Attack! Gut, Schluss damit. I understand. Schaut mal, Franzosen. Yes. Yes. Eine Feuerstelle. Brauchen wir die unbedingt? Right. I'm going now. I'll do it. Hütten brauchen wir. Mehr Limit. I'm ready. Right. Pass aff, die nächste Kanone. Do hinten. Starten Sie einen Angriff? Nicht, oder? What can I do? Aber der Aufstieg kommt dazu. Onahote. So, Sie passen hinten auf. Falls mir einer verlauft. Yes, I'll do it. I understand. I'll do it. I'm ready. I'll do it. What is your command? Wie schaut denn da rum aus? Consider it done. I understand. Yes, attack! I'm ready. Cowboy, möchtest du was? To battle. Consider it, I'll do it. Attack! To battle. I'm ready. To battle! Bumm, auf die Kanonen. Yes? Komm mal, willst du was über Englisch? Yes, attack! What is your command? Consider it done. So, wir reißen jetzt gezielt die ganzen Kasernen ab, damit er nichts mehr produzieren kann. Yes? I'm ready. I'll do it. I'm ready. To battle! Sagt mal, Franzosen. Klangt du mir dazu? Yes. Attack! Yes? What is your command? I understand. Attack! Der letzte Cowboy. I'll do it. Consider it done. I'm ready. To battle! Also im Moment schaut's gar nicht so schlecht aus. Oh, die da hinten. Yes. Wollen die was? I'm ready. Attack! Yes. To battle. Yes. Wo treiben Sie so? Sieht man das net, oder wie? I'm ready. Attack! Yes? To battle! What is your... I understand. So, da an der Front schaut ein bissel besser aus, hätt ich gesagt. Wenn mehr Außenposten... Die Petarden sind einsatzbereit. I'm ready. Noch mehr davon, jawohl. Attack. Bitte doch. Yes. To battle. I'm ready. I'll do it. Da fliegen die Bamm. Yes? Wo fliegt der 100? Der Trottel. Jawohl. Es sind weitere Schiffe eingetroffen. Weitere Schiffe. Votre ordre ? Tatsächlich, du mit denen. Je le ferai. Très bien. Oui. So, sind die Deppen nochmal. Très bien. I'm ready. Prêt. Yes. So, wir kämpfen an mehreren Fronten, gell? Die Kanone da, die müssen weg. Yes. I'm going now. Da können wir sie retten. I'm ready. Alter, wir sind ein bissel dezimiert. Es sind weitere Schiffe eingetroffen. Prêt. Alter, aber. Correct. Kommen da schon wieder die Großen daher? Yes. What is your command? I'll do it. Pass auf, Münzen. What can I do? Right. Der Mobplatz. Sieben Reiter. Können wir. I'm ready. Right. Den Außenposten können wir nicht ausbauen, oder? I'm ready. What is your command? Dorfbewohner, und für Kasperl. Bastler. What can I do? Right. Du Bastler, Bub. Los damit. I'm going now. Yes? Diese depperte Kanone. I'm ready. Probier's mal von der Seite. I'm ready. I'm going now. Attack! I'll attack! I'll do it. Right! Attack! Ja, hör mir auf, doch. Yes, to battle. I'm ready. Die Bastelstunden sind vorbei. I'm ready. Attack! Alter, meine Reiter. Hol mir doch. Okay. Yes, to battle. I'll attack. Der bastelt doch. Right. So, in Washington wieder ausgenockt. Attack! Solche Gebäude san die lästig. In. Grad die Frage, was steht da hinten drin? I'm ready. Attack! I'll do it. Jäger, wird es. Going now. Right. Die Jägerbuben. Yes. Yes. Komm her da. Den könne mer so brauchen. What? I'll do it. I'm ready. To battle! I'm right. Ihr Jägerbuben. Attack! I'm ready. Yes? I'm ready. Right, attack! Right. Einfach raufreiten. Right, I'll do it. Aber die Kanone ist voll. Kumpel. Right. Bringt mir nichts mehr. Yes, attack! Die Petarden sind einsatzbereit. I'm ready. Attack! What can I do? I'll do it. Going now. Right. I'll do it. Going now. Yes, to battle! Yes. I'm ready. What? Right. I'm going now. I'll do it. Right. Yes, I'll do it. Yes, attack! So, wir benötigen. Chefin, wo bist denn du? I'm ready. Da is. I'll do it. Die Kanonengießerei. Right. I'm ready. Jetzt reißt der langsam wieder zu. Wird ein bisschen vorlästig, du. I'm ready. I understand. Wo haben wir Rückzug? Ich hab nichts mehr. I'll do it. What is your... To battle! Attack! I'm ready. I understand. Alter, meine dritte Kanone. What is your command? Da hinten, da wieder. Oh, der nötige. I'm going now. What is your command? Yes? Ja, bitte, der Boy ist weggehaut. Yes, I'm ready. Lieber Gott. What is your command? Der traurige Rest. I'm ready. Mehr haben wir nimmer. I'm going now. Aber wirklich wieder. Yes. Right. What is your command? I'm going now. Haben wir wieder ein bisschen verkehrt drauf. Votre ordre ? Oui. Votre ordre, je le ferai. Yes. Right. Die schicke ich auch da. Die bauen wir aus. Yes? I'm ready. I'm ready. Hotun. Ball uff die Schildtypen. Helf ich doch. Ikhe. Yes, I'll do it. Da drum brauchen wir so eine Front. Es sind weitere Schiffe eingetroffen. Yes. I'll do it. I'm going now. I'll do it. So, schau mit die Ressourcen. Meine Münzen, ha? Hängen ein bissel im Keller. Yes. Vielleicht bauen wir dir eine Plantage. I'll do it. Khen. Die schicken wir dort hin. What is your command? Oh, sieh doch, hängen da hinten. Die gehen nicht durch, scheiße. Hey, wo, die kann ich da rundum schicken. I'm going now. Right. Schick ich da hin. What is your command? Aber was sagt das? I'm ready. Right. Yes? I'm ready. I'll do it. I'm ready. I'll do it. Jetzt, Mann, sind wir wieder gut aufgestellt. Die Franzosen, dann gar nichts mehr. I'm ready. Attack! To battle! I'll do it. I'm going now. Right. Die reifen wir mit um durch. I'll do it. I'm going now. Yeah. Consider it done. To battle. Wer fuchtelt da rum? Piraten, oder wie? Yes, to battle! What is your command? I understand. What can I do? Yes? Attack! Ball uff die Grenadiere. Diese Penner. To battle! I'm ready. Attack! Wir haben die so. Irgendwie fleißig Dropout. What is your command? I'll do it. Aber da drum kann der mir in den Rücken fallen, ha? Was sagt er dazu? I'm going now. I'll do it. I'm going now. Attack! To battle! Attack! Yes? To battle! I'm ready. Attack! Yes? To battle! Attack! Yes? To battle! Right. I'm ready. Right. Diese Schiffe werden euch helfen, die Stadt unter Beschuss zu nehmen. Die Schiffe, jawohl. Très bien. Pass auf. Wir feuern. Aus allen Rohren. Wie schaut das aus? I'm ready. Attack! I'm ready. I'll do it. Oui. Wer schießt da? Oui. Très bien. Prêt. Oui. Correct. Oui. Très bien. Also, bumm, brauchen wir Schiffe. War schon mal nix. Yeah, consider it done. Aber im Grunde müssen wir grad das Dorfzentrum zerstören. Hat er gemeint. Da haben wir schon. What is attack? Ja, das ist. To battle. Ausgezeichnet, Männer. Wir haben gewonnen. Erfolgreich zerbröselt. Nach Ende des Krieges kehrte mein Vater heim. Er war niemals ein reicher Mann. Sein ansehnliches Erbe gab er für die Freiwilligenarmee und die Vorräte der Truppen bei Valley Forge aus. Er war ein Patriot, ein guter Vater und einer der besten Männer, die meine Familie je hervorgebracht hat. Wenn Nathaniel einen Fehler hatte, dann den, dass sein Vermächtnis schwer zu erfüllen war. Insbesondere für seinen Enkel, mein einziges Kind, Chayton Black.